צייכנט. יא. שוין? מיר זענען שוין דא. גוט, נו, נו, ברוכים הבאים, אלע חברים, אז איך בין צופרידן אז מיר האבן אזא גרויסן עולם דא אין ייווא, און ברוכים הבאים אויך די ליבהאבערס פון אידיש וואס קוקן היינט אויף יוטוב, איצט און שפעטער. היינט זענען מיר אין ייווא, און מיר זענען זייער צופרידן אז מיר האבן אזא אזא וויכטיגן גאסט, יצחק ניבארסקי, א ממש א אויטאריטעט אין אידיש, און און מיר ווילן דיר געבן א ברוך הבא היינט דא אין ייווא. מיר ווילן אויך דאנקען נישט נאר יצחק'ן נאר אויך אונזער געוועזענעם דירעקטאר אברהם ליכטנבוים און אויך אונזער און אייביגן דירעקטאר און אויך אונזער לערערקע אסתר און אויך אנדערע לערערס פון פון ייווא, אויך אונזער חבר פליאנא און נו און אסאך מענטשן. און אויך מיר ווילן אויך דאנקען די די טעכנישער הילף פון ייווא, אונזער אונזער חבר'טעס יasmin און באטעס וואס ארבעטן עס זאל אלץ גיין אזוי ווי געשמירט. גוט, און גוט, ברוך הבא יצחק, איך בין זייער צופרידן אז דו ביסט דא. יצחק ניבארסקי איז א פראפעסאר פון אידיש און אויך א גוט און א פארשער פון אידיש און א וויכטיגער לעקסיקאגראף פון אידיש וואס האט ארויסגעגעבן עטליכע פון די וויכטיגסטע, פון די סאמע וויכטיגסטע ווערטערביכער אויף אידיש, און נו, מיר וועלן שמועסן אפשר א פערציג מינוט, און ווען איר האט פראגעס מעגט איר פרעגן נאכדעם, אדער איר מעגט הייבן א האנט און פרעגן, יא? גוט, און יצחק ניבארסקי, דו ביסט געבוירן געווארן אין בוענאס איירעס. אפילו אידישע שפיטאלער געוויס נישט. גוט, אה, איך אויך. גוט. קודם כל וויל איך וויסן צו דו קענסט אונז דערציילן ווי אזוי דו דו געדענקסט די די אידישע שטאט פון דעמאלט, און ווי איז געווען די די אידישע סביבה. יא, איך קען דאס דאנקען פאר די פארבעטונג, און איך וויל באגריסן אלע די טייערע פריינט וואס זענען געקומען, אייניגע גוטע פריינט פון לאנגע יארן האב איך שוין באוויזן צו באגריסן פערזענליך ביים אריינקומען, אבער איך דערקען אנדערע פענעמער אויך מער ווייניגער וואס איך האב שוין איינמאל געזען מיט א יובל יארן צוריק, און ס'פרייט מיך און ס'דערווארעמט מיך אז איר זענט אלע דא געקומען מיך אויסהערן אזוי צו זאגן, און איך יא, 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 איך ווייס, מען דארף ארייננעמען דעם מיקראפאן אין מויל אריין, אבער א פארקילטער מענטש, א פארקילטער מענטש וואס שיט מיט ווירוסן ארום זיך מיט דער ברייטער האנט, אז איך זאל צופיל אריינרעדן אינעם מיקראפאן פון דער נאענט, וועט לוקאס נאכדעם איינשלינגען אלע מיינע ווירוסן און ס'וועט זיין ביטער. נאר פארפאלן. איך פארענטפער זיך אויך פאר מיין שטים, זי איז קיינמאל נישט קיין גרויסע מציאה. אבער היינט איז אפילו נישט מיינע, דאס איז די שטים פון א פארקילטן הארץ. איז דו זאגסט די אידישע סביבה, נו, ס'זיצן דא אין זאל גוטע פריינט וואס געדענקען די אידישע סביבה פונקט אזוי גוט ווי איך, פון די זעלבע יארן, אדער אפילו בעסער, אבער פון מיין פערזענליכע איבערלעבונג קען איך זאגן אז פאר מיר איז די אידישע סביבה אין בוענאס איירעס אין מיינע קינדער יארן געווען זייער א לעבעדיגע, איך האב דאס געשפירט, איך האב דאס איבערגעלעבט. ווי זייער א לעבעדיגע, א קאלירפולע, א אינטערעסאנטע סביבה, און פון די ערשטע קינדער יארן אן בין איך געווען זייער צופרידן אז איך בין אריינגעטאן, פארמישט, אריינגעשטופט, ס'איז געווענדט אין וועלכן מאמענט און דורך וועלכע כוחות, אבער אז איך ווער אזוי אדער אנדערש איינגעגלידערט אין יענער יידישער וועלטליכער סביבה, וואס איז מיר געפעלן געווארן, נישט האבנדיג קיין סך מיט וואס צו פארגלייכן, יא, צו פיר, פינף, זעקס יאר קען מען נישט זאגן אז די סביבה געפעלט מיר, ווייל די אנדערע וואס איך קען אויך אזוי גוט געפעלט מיר נישט, נאר פאר מיר איז דאס געווען די וועלט מיינע. יא, איך בין אוודאי אין דער זעלבער צייט ווי איך בין געגאנגען אין א אידישער שול בין איך נאך געגאנגען אין א מלוכישער שול, און ווי נישט איז האט מען זיך געזען און ס'איז אויסגעקומען צו שמועסן מיט קריסטליכע שכנים און ס'איז אלעס געווען זייער גוט און וואויל, אבער איך האב געפילט אז מיין אינטערעסאנטע וועלט דארט וואו ס'איז פאר מיר ווארעם און היימיש און קאלירט איז די וועלט פון אידיש, פון דער אידישער היים, דער אידיש-רעדנדיקער היים מיין איך, פון דער יידישער צייטונג און דעם יידישן בוך וואס פלעגט אריינקומען צו אונז, און צו אסאך אנדערע. צום ביישפיל, מיינע עלטערן זענען געווען אבאנענטן אויף די פרעסע. קיין געלט אויף צו אבאנירן צוויי צייטונגען מיטאמאל איז ביי אונז נישט געווען, אבער אינטערעס צו ליינען ביידע צייטונגען יא. איז האבן מיר געהאט נישט ווייט פון אונז א שכן וואס זיינער א פלימעניק זיצט דא מיט אונז און דאס איז געווען ר' חנן נדרא און זיין ווייב דוניא, איז זיי האבן אבאנירט דווקא די אידישע צייטונג און איך בין געווען דער שליח, אזוי צו פיר צו פינף צו זעקס יאר געגאנגען מיט א פעקל דריי פיר נומערן די פרעסע און אהיימגעקומען מיט א פעקל פונקט אזויפיל נומערן די אידישע צייטונג. און דאס זאגט עדות אויף א סביבה וואס האט געלעבט מיט די זאכן, יא, ווען מען האט געוואלט דאס האבן, מען האט געוואלט האבן וואס מער פון דעם, די זעלבע זאך מיט אידישע ביכער וואס זענען אריינגעקומען אינדערהיים, און שכנים טאקע די זעלבע, דאס זעלבע פארפאלק, די נאדראס, וועמען איך געדענק זייער צום גוטן, און זייער גאנצע משפחה וואס מען פלעגט פון מאל באגעגען פון מאל צו מאל באגעגענען, און אנדערע שכנים, איך האב געהאט דעם רושם, נישט אז די גאנצע וועלט רעדט אידיש, ווייל איך האב דאך געזען גאנץ גוט אז די גאנצע וועלט רעדט שפאניש, אבער אז די וועלט וואס רירט מיך אן, די וועלט וואס אינטערעסירט מיך, איז די אידיש רעדנדיגע און די אידיש לייענענדיגע וועלט. איז דאס קען איך זאגן. שפעטער, נו, מען וואקסט אונטער און מען הייבט אן קומען אין אידישע סביבות, אין אידישע אינסטיטוציעס, שול, לערער סעמינאר, ייווא, קולטור קאנגרעס, נו, אלע אלע אינסטיטוציעס וואס זענען אמאל געווען, איז און קהילה, טאקע אין דער קהילה וואס האט געלעבט אין יענע יארן, אין די ערשטע זעכציגער יארן, האט זי געלעבט כמעט 100% אויף אידיש, די קהילה, און אירע קולטור פראגראמען זענען אוודאי און אוודאי געווען מערסטנס אויף אידיש. נו, דאס איז אלץ פאר מיר געווען מיין מיין נארמאלע נאטירליכע סביבה, און אזוי האב איך דאס געפילט, יא, אפגעפילט. און יא, איך קען נישט זאגן עדות וועגן אלץ וואס האט זיך געטון אין ישוב ווען איך בין געווען א קינד, ווייל איך האב עס נישט איבערגעלעבט, איך האב עס געקענט לייענען שפעטער אין כראניקעס, אין ארטיקלען, אין צייטונגס אויסשניטן, אבער דאס איז שוין געווען דאס וואס יעדער איינער פון אייך קען טון. און דיין איבערלעבן, דיין אומגאנג ווי א שילער אין אידיש און דערנאך ווי א ספעציאליסט אין אידיש דא. נו, איך בין געווען ספעציאליסט, מען דארף זאגן דעם אמת. היינט זענען אפשר דא באמת ספעציאליסטן אויף געוויסע אפשניטן פון דער אידיש קולטור, למשל קענערס פון ליטעראטור, אמת'ע ליטעראטור-פארשערס מיט דעם גאנצן באגאזש פון ליטעראטור-טעאריע, פון באקאנטשאפט מיט אנדערע ריכטונגען אין דער וועלט-ליטעראטור, און זיי שטודירן און זיי אנאליזירן די שאפונגען אויף אידיש. דאס איז א היינטיגע זאך. אבער אין מיינע צייטן, וואס האט געמיינט א ספעציאליסט אויף אידיש? די אמת'ע ספעציאליסטן אויף אידיש האבן געהאנדלט מיט גאטקעס אין אנצוג. יא, יעדער איד, כמעט יעדער איד, האט געקענט פיל מאל מער אידיש ווי איך אדער ווי יעדער איינער פון מיינע מיטשילער אין לערן סעמינאר. יא, נישט מער פרנסה מלחמה, זיי האבן נישט געקענט זיין אלע פראפעסארן פון לערער סעמינאר, יעדער איינער האט זיך געטאן וואס ער האט געקענט, אבער ביי זיך אין קאפ און ביי זיך אין הארצן האט ער ארומגעטראגן א אידיש וועלט וואס מיין דור מיט אלע אנשטרענגונגען זי ארומצונעמען באהערשט זי נישט, יא, נישט אין דער מאס וואס איז געווען ביי זיי. איז דערפאר איז מיין ווערן א ספעציאליסט איז פשוט דער רעזולטאט פון דעם וואס אין מיין דור, אין אונזער דור, און זיצט אברהם, וואס מיר זענען מער ווייניגער אינעם זעלבן עלטער און האבן געהאט אן ערך דעם זעלבן מארשרוט אין די אידיש לימודים, איז געווארן, אין מיין דור איז געווארן א ספעציאליסט אויף אידיש דער וואס האט געוואלט זיך אפגעבן מיט אידיש. ווייל רוב בנין ורוב מנין פון אונזערע מיטשילער פון האבן נישט געוואלט, ווער עס האט זיך יא פאראינטערעסירט אביסל, ווער עס האט זיך יא פאראייגנט אביסל די שפראך און ווער ווייניגער, אבער די גרעסערע צאל פון די אלע חברה און יוגנטליכע האט נישט געהאלטן אז אידיש קען זיין פאר זיי א תחום און אן אנהאלט און פאר זיך אליין א גייסטיגע שפייז, איז זענען מיר געבליבן די איינציגע, די עטליכע וואס האט אונז אביסל אינטערעסירט, איז מיט דעם איז מען געווארן ספעציאליסטן. יא, דערנאך אז מ'איז שוין געקרוינט געווארן ווי דער אידיש קענער, האט מען זיך גענומען די מי און האט זיך אנגעהויבן טאקע בילדן און אנגעהויבן זיך דערוויסן וואס דאס איז, אבער צוערשט זענען מיר געווארן אידיש קענערס נאר דערפאר ווייל מיר האבן זיך נישט אפגעטרייסלט פון דעם. איז ווי דאס איז געגאנגען? ס'איז געגאנגען אז איך בין געגאנגען אין די קינדערגארטן אין די זשיטלאווסקי שול, ווייל דעמאלט אין די ערשטע פופציגער יארן, איר געדענקט אוודאי אסאך פון אייך, זשיטלאווסקי שול, די קארטשאק שול און די בערגעלסאן שול, דאס זענען געווען די שולן פון דעם דעמאלט אנגערופענעם פראגרעסיסטישן סעקטאר, דאס הייסט פון די אידישע קאמוניסטן, אבער ביז צוויי און פופציגסטן זענען זיי נאך געווען א טייל פונעם ועד החינוך און א איינגעגלידערטער טייל פונעם ישוב, און אזוי ווי די זשיטלאווסקי שול איז געווען די נענטערע צו אונז, און מיינע עלטערן האבן נישט געהאט קיין צייט אז מען זאל פירן די קינדער אדער מען זאל באצאלן אויטאבוסן מען זאל פירן די קינדער דארט ביי זיך, האט מען אונז געשיקט אין די זשיטלאווסקי שול, כאטש מיינע עלטערן זענען געווען איבערגעצייגטע קעגנער פון דעם קאמוניזם שוין דעמאלט, נאר אהין זענען מיר געגאנגען א א צווישן קלאמערן אנעקדאט. איך האב איצטער בשעת דעם וויזיט האב איך זיך ערשט דערוואוסט אז אין דער זשיטלאווסקי שול געפינט זיך אינעם בנין פון דער זשיטלאווסקי שול געפינט זיך איצטער א מושב זקנים. יא, און איך האב מיר געטראכט, טו א קוק ווי איך קום אן באצייטנס צו יעדער זאך. אריינגעקומען אין דער זשיטלאווסקי שול אין איין און פופציגסטן יאר, א קינדערגארטן, א שול, מיין עלטערער ברודער, מיין שוועסטער זענען אויך געווען דארטן. קום אין בוענאס איירעס אין 2024, א קוק וואס טוט זיך מיט דער זשיטלאווסקי שול, א מושב זקנים, ס'הייסט זי שטייט אלעמאל אפן און גרייט פאר מיר. יא. איז יא, איז דארטן בין איך געווען בלויז 2 יאר אין קינדערגארטן, ווייל אז ס'איז געווארן דער שפאלט אין דעם ישוב צווישן די קאמוניסטן און ס'רעשט פונעם ישוב, און די קאמוניסטן זענען ארויסגעפלויגן אדער מ'האט זיי אויסגעשלאסן פון ועד החינוך, איז דעמאלט האב איך אנגעהויבן באזוכן די בונדישע פרץ שול אויף בולאן-סור-מער, וואס אסאך פון אייך ווייסן קענען זי אויך זייער גוט, איז און דארטן האב איך געבעטן שוין עטליכע יאר, און איך געדענק שוין גוט דעם לערער מלך פרידמאן, יא, מלך פרידמאן, וואס זיינע לעצטע יארן האט ער פארבראכט אין דעם הויז, מיטהעלפנדיג מיט די ביכער אין דער ביבליאטעק, יא, כ'האב אים דא ווידער אמאל באגעגנט, אבער מלך פרידמאן איז געווען מיין לערער 3 יאר נאכאנאנד, און איך מיין אז ער האט געלייגט א וויכטיגן שטעמפל אויף מיר און אויף מיין ליבשאפט צו אידיש, און אויך זיין צוטרוי צום תלמיד אז ער איז נישט קיין בהמה און ער וועט פארשטיין, דאס האט דאס האט שטארק געהאלפן, יא. ער האט אונז פארגעלערנט דינה זאל'ס יאסעלע ווען מיר זענען אלט געווען זעקס יאר, און מען האט געווארט אויף דעם, מען האט געוואלט וויינען מיט דינה זאל'ס יאסעלע, אזוי ווי די אמאליגע אידענעס וואס האבן געקויפט די ראמאנען אז מען זאל זיך קענען אויסוויינען, אזוי האבן מיר זיבן יעריגע תלמידים אויך דערווארט די לעצטע שעה, איך געדענק נישט צו די צווייטע שעה פרייטאג פאר די לעצטע שעה וואס מען האט אפגעגעבן אויף קבלת שבת, אז מען זאל זיך קענען אויסוויינען ביי א קאפיטל פון דינה זאל'ס יאסעלע. אבער דאס מיינט צוטרוי צום תלמיד און נישט מורא האבן, טאמער וועט ער נישט פארשטיין א ווארט וועט דער רוח אים נישט צונעמען, אבער דערווייל וועט ער זיך האבן באקענט מיט א שאפונג וואס איז וויכטיג אין דער אידישער ליטעראטור, וואס קען רעדן צו די געפילן פון א יונגן מענטשן, און אזוי ווייטער. איז פון מלך פרידמאנען געדענק איך אסאך זיינע געשיכטע לעקציעס און זיינע זיין זינגען, ער האט געזונגען זייער שיין, און אזוי ווייטער. און מיר האבן אויך געהאט דארטן א דירעקטאר, שעפסל נייהויז, וואס איז אויך געווען א איד א קענער פון גראמאטיק און א קענער פון שפראך, און פיין, איז דערנאך בין איך אריבער אינעם סעמינאר פון דער קהילה, אויך געווען זייער אינטערעסאנט און זייער וויכטיג, שוין אין דער פרץ שול האט מען געלערנט העברעאיש אויך, פארשטייט זיך, און עס האט מיר אינטערעסירט, איך האב אויך מיט פארגעניגן זיך באקענט מיט עברית, און אין לערער סעמינאר האט אויך א וועטעראן פון מיין דור לערער סעמינאר, ראובן, וואס מיר פלעגן, מיר זענען מיט א שוועסטער מיין איך, יא. מיט רמב"ם איז עס שוין עפעס. 99 וואטעווער. יא. איז לערער סעמינאר היינט צו טאג ווען איך דערצייל, נישט אין ארגענטינע, אין ארגענטינע ווייסט מען פון דעם, ס'איז שוין נישטא, אבער מען געדענקט כאטש אז אזוי איז עס געווען, נאר אז איך דערצייל אין פראנקרייך אדער אין ענגלאנד אדער וואו עס קומט מיר אויס צו רעדן וועגן רעדן מיט אידיש חסידים, יא מיט מענטשן וואס וואלטן געוואלט עפעס מיט אידיש און פון אידיש, און איך דערצייל איך דערצייל זיי וואס עס האט געמיינט אידיש בילדונג אין ארגענטינע מיט זיבעציק יאר צוריק, קענען זיי זיך נישט אפוואונדערן אז געקענט זיין אזא סיסטעם מיט שולן מיט לערערס קענערס, אפשר נישט אביטוריענטן פונעם פעדאגאגישן אינסטיטוט ערגעץ, אבער פון וואנען זיי זענען געקומען האבן זיי מיטגעברענגט וויסן, אידיש וויסן און אלגעמיין וויסן און מענטשליכע שטעלונגען, און עס איז געווען פון וועמען זיך צו לערנען. יא, איז דער סעמינאר איז געווען זעקס יאר נאכאנאנד, צי גאנצע זיבן, ווייל איך בין נאך געווען אן ערשטע צוגרייטונגס יאר בין איך שוין געווען אין סעמינאר, איז עס געווען אן אויסערגעווענטליכע זאך. איך אליין האב נישט געוואוסט ווי אויסערגעווענטליך עס איז. איצטער, קוקנדיג אויף צוריק, ווייס איך, און ווען מענטשן פון אנדערע ערטער רעדן און פארגלייכן מיט דעם וואס זיי האבן געקענט באקומען פון אידיש אין זייער אין זייער סביבה, זעה איך אז מיר האבן דא געהאט אן אויסערגעווענטליכע זאך. איך האב געמיינט אז ס'איז נאטירליך, ס'איז דא מלוכישע שולן אויף שפאניש, איז דא לערערס און לערערקעס און דאס און א מיטלשול מיט פראפעסארן אויף דעם און אויף יענעם, ווי קען זיין אנדערש? און ביי אידן איז דא א לערער סעמינאר מיט אידיש און מיט העברעיש און מיט געשיכטע און מיטן גאנצן קנאק, און אוודאי ווי קען זיין אנדערש? דערנאך האב איך זיך דערוואוסט אז ס'איז געווען א גרויסער אויסנאם אין דער אידיש וועלט, וואס ביז היינט וואונדערט מען זיך נישט אפ וואס דא איז אויפגעטאן געווארן. איז יא. יא. און נו, און סוף זיבעציגער יארן ביסטו אוועק קיין, יא. אריבערגעצויגן קיין פראנקרייך. יא, יא. יא. און ווי איז געווען דיין ארבעט דארט אין די ערשטע יאר ווי א אידישיסט? יא, נו, פון איין זייט זייער פיין, און פון דער צווייטער זייט גאנץ שווער. דאס הייסט, פראנקרייך האט מיך נישט אויסגעשריבן ווייל מ'האט מיך געדארפט האבן. איך האב זיך אויף זיי אנגעזעצט ווייל איך האב געדארפט האבן ארויסצוקריכן פון ארגענטינע. יא, כ'בין געווען אין יענע צייטן שוין א נישט נאר א חתונה געהאטער, נאר א טאטע פון דריי קליינע קינדער, און פרנסה איז אלעמאל געווען א גרויסע צרה אין ארגענטינע, אין די זיבעציגער, לעצטע זיבעציגער יארן איז עס נישט געווען גרינגער ווי איצט אדער ווי מיט 25 יאר צוריק, גאט צו דאנקען מ'האט שטענדיג געהאט רעגירונגען וואס האבן געזארגט אז מ'זאל דא קרוכנען אויפן פיסק ווי מ'זאגט, יא, איז עס איז געווען שווער, עס איז פשוט געווען שווער, אחוץ וואס די פאליטישע שטימונג דורכן רעזשים אבער אחוץ דער פאליטישער שטימונג איז פשוט דער מאטעריעלער צושטאנד. ס'האט זיך מיר געמאכט א געלעגנהייט מאכט א געלעגנהייט דורך באקאנטע זיך צו דערוויסן אז די אידישע ביבליאטעק אין פאריז, די בונדישע אידישע ביבליאטעק אין פאריז, מעדעם-ביבליאטעק, דארף האבן אדער א דירעקטאר אדער א לערער אדער וואס, נאר עמיצן א העלף וואס זאל קומען אויף דריי חדשים און איבערקלאפן דעם קאטאלאג אויף דער מאשין. גוט. דער פריינט וואס האט מיר געמאכט די פארבינדונג האט מיר געזאגט, דו פאר און לאז זיי די שטאט, בלייב דארט. יא. און מיין ווייב האט מיר אויך געזאגט אזוי. האב איך געטאן וואס מ'האט מיר געהייסן, איך בין אוועקגעפארן, איך האב זיך אנגעזעצט אויף זיי, איך האב זיך איינגעגעסן, און איך בין געבליבן. מיט דער צייט איז געווארן אז א יידישיסט און א דאס און אז איך קען אנפירן מיט א קלאס, און דערנאך האב איך זיך אריינגעכאפט אויך אין אוניווערסיטעט, אבער שפעטליך, שוין עטליכע יאר נאכדעם איך בין אנגעקומען, האב איך אנגעהויבן אריינדרינגען אין אוניווערסיטעט, און כ'קען נישט זאגן אז מ'האט מיך געזוכט מיט ליכט, ניין, פאראן איינער, אפשר קען ער טון דאס, אפשר קען ער טון יענץ, צום סוף האב איך יא, אזוי צו זאגן, דורכגעשלאגן א קאנקורס צו ווערן א לעקטאר אין א אוניווערסיטעטישן אינסטיטוט, איז דעמאלט האט עס שוין יא געהייסן אז ס'איז געווען א קאנקורס, און. מיך אנגענומען, אבער ביז דעמאלט האב איך געטון כמעט דאס זעלבע ווי אין ארגענטינע, דא אן איבערזעצונג, דארטן א רעדאקציע פון א בוך וואס דארף ארויסקומען, אביסל ווייטער קארעקטור פון פובליקאציעס, אידיש לעקציעס אין פאריז, אידיש לעקציעס אין בריסל אין בעלגיע, אידיש לעקציעס אויף זומער קורסן אין אלע עקן וועלט, מיט איין ווארט, ארומגעלאפן, און איך האב נישט געהאט דעם איינדרוק אז איך ווער אזא גרויסער קנאקער אויף אידיש. עס האט זיך אויסגעשעלט אזוי ביסלעכווייז, און אט דאס מיין מיין תחום, מיין פארשונגס תחום, וואו איך האב עפעס אויפגעטאן, איז ווי דו האסט געזאגט, און א דאנק פארן דערמאנען, לעקסיקאגראפיע. אויך דאס, איר דארפט פארשטיין, ווייל דאס האט צו טון אויך מיטן פארמעסט פון דעם וואס מען קען נאך טון אין אידיש און אויפן געביט פון אידיש. מען דארף פארשטיין אז ביי אונז איז געווען זייער אן ארימאנסקע ווירטשאפט, זייער ווינציג, און דערפאר האט יעדער איינער וואס האט עפעס געוואוסט און האט געהאט אביסל גוטן ווילן געקענט עפעס אויפטון. דאס איז מיין פאל. יא, איך האב נישט געהאט קיין גרויסע דערפארונג אין לעקסיקאגראפיע. יא, מיט יעקב לערמאנען האבן מיר געהאט געמאכט א יידיש-שפאניש ווערטערבוך, אבער דא איז נישט דאס ארט זיך צו שלאגן על חטא פאר אלעמען אין די אויגן, אבער קיין גאר וואזשנע ווערטערבוך איז עס נישט געווען, מילד גערעדט. יא, מען קען זאגן אז לערמאן און איך, אים האט עס נישט געהאלפן ווייל ער איז פרי אוועק פון דער וועלט, אבער לערמאן און איך האבן זיך געלערנט שערן אויף דער בארד פון די באניצערס פונעם יידיש-שפאנישן ווערטערבוך, א דאנק דעם וואס מיר האבן דעמאלט געמאכט א מיטלמעסיג ווערטערבוך, און אפשר אפילו נידעריגער ווי מיטלמעסיג, האב איך שפעטער אנגעזאמלט די דערפארונג וואס האט מיר דערלויבט צו מאכן אביסל בעסער. יא, איז אבער יעדע איינע פון די זאכן איז דער רעזולטאט פון דעם וואס ס'נישטא. אז ס'נישטא מוז מען מאכן. יא, דאס ערשטע ווערטערבוך, אחוץ יא, אחוץ דעם יידיש-שפאנישן וואס כ'האב שוין דערציילט, איז דאס ערשטע ווערטערבוך האב איך געמאכט איז געווען פון לשון קודש'ע ווערטער אין יידיש. פארוואס האב איך געמאכט? ווייל ס'איז מיר נמאס געווארן פון מאכן ליסטעס פון העברעאישע ווערטער אין די אידישע טעקסטן און יעדעס מאל פארוואס דו האסט גענומען די דערציילונג שלום עליכם'ס צי פרצ'ס צי רייזענ'ס צי וועמענס דו ווילסט נאר, און מאכן א ליסטע פון די ווערטער אין דער דערציילונג. און מיט גאט'ס הילף נאכדעם פארלירן די ליסטע און נישט וויסן וואו זי איז, און אז עס קומט נאכאמאל צום עסק ווידעראמאל מאכן די זעלבע ליסטע און אזוי ווייטער. איז תלמידים האבן דארטן, ס'איז נישט געווען ווי דא וואס א טייל כאטש פון די אידיש קענערס זענען געווען אין אידישע שולן און אין אידישע מיטל שולן וואו מ'האט אויך געלערנט העברעאיש, דארטן איז דער עולם וואס דערנענטערט זיך צו אידיש, איז דער בעסטער פאל איז ווען ס'האט געהערט אידיש אינדערהיים, דאס איז שוין נישטא איצטער, דאס איז געווען מיט דרייסיג יאר און מיט פערציג יאר צוריק, איצטער איז עס שוין פאקטיש נישטא, איז אדער ווער עס האט געהערט אידיש אינדערהיים און האט געקענט רעדן אידיש, אמאל נישט קענענדיג דעם אלף בית, האסט אוודאי אויך אנגעטראפן אזעלכע פאלן, אבער דעמאלט איז עס געווען זייער כאראקטעריסטיש פאר א גאנצן דור מענטשן, וואס יא, אידיש פון טאטע מאמע האט מען געהערט, אבער וועמען ליגט אין זינען זיך אויסצולערנען אלף בית, יא, ביז מען קומט צו 65 יאר, מען גייט ארויס אויף פענסיע, איז דעמאלט וויל מען זיך אויסלערנען אלף בית. און א נישט יונגע סטודענטן וואס קומען פון אן אסימילירטער סביבה, אדער וואס האבן זיך אליין אסימילירט און איז קיינער האט נישט געקענט קיין העברעאיש, דאס הייסט אז מען האט געדארפט גרינטליך אויסטייטשן, און יא, איז האב איך זיך אוועקגעזעצט און אויסנוצנדיג וואס איז שוין געווען דער פערזענליכער קאמפיוטער, אבער דאס איז אן אינטערעסאנטער אנעקדאט, איך האב געמיינט אז איך וועל נעמען ישראל שטיינבערג'ס העברעאיזמען ווערטערבוך, ס'איז געווען א איד א תלמיד חכם ישראל שטיינבערג וואס האט איבערגעלעבט דעם חורבן מן הסתם אין ראטן-פארבאנד אויב איך געדענק גוט, און ער איז פארוואלגערט געווארן נאך דער מלחמה אין וראצלאוו, יא, און דארטן איז געווען א גאנצער קיבוץ, א גאנצער א גאנצע אנזאמלונג פון פליטים, און האבן געהאט קינדער און האבן געגרינדעט א אידישע שול, און מען האט געדארפט מאטעריאל, און ישראל שטיינבערג האט דעמאלט אין זיבן און פערציגסטן צו אין יענע יארן האט ער געמאכט זייער א פיינעם ווערטערבוך העברעאיזמען, זייער א פיינעם, און מען נעמט אין אכט די באדינגונגען, ער האט געדארפט אלץ ארויסקריגן פון זיין מח און פון די געציילטע ביכער וואס ער האט געהאט צו דער האנט אויף צו געבן ציטאטן, אילוסטראציעס, ער האט נישט געהאט קיין ייווא ביבליאטעק אדער קיין בעדעם ביבליאטעק, ער האט געהאט, איז האט ער געמאכט א ווערטערבוך פון העברעאיזמען אין אידיש, רייך און גוט דעפינירט און גוט אילוסטרירט, נישט אילוסטרירט, גוט, מיט גוטע ביישפילן פון דער ליטעראטור. נאר וואס, אין וראצלאוו איז אין יענע יארן מן הסתם געווען איין אידישע דרוקעריי וואס האט געארבעט מיט צופעליגע מאטעריאלן, צעבראכענע מאטריצן, נעבעך דער רוח ווייס וואס, און דאס בוך, נישט נאר איז עס געווען אויף א פארגעלט פאפיר כמעט ברוין, נאר איר האט מן הסתם אן עקזעמפלאר דא אין ייווא אויך, יא, איבערגעבראכענע אותיות, איבערגעקערטע שורות, אראפגעפאלענע אותיות וואס האבן געדארפט גיין דא, זענען אראפגעפאלן פינף שורות ווייטער, אלע טעכנישע צרות וואס מען קען זיך פארשטעלן זענען דארטן געווען. וואס איז איינגעפאלן דעם חכם? ס'איז אים איינגעפאלן זייער אן אוואנסירטער טעכנישער געדאנק, ער האט געזאגט, איך פאטאקאפיר דאס גאנצע ווערטערבוך, און דערנאך ווען איך זע אז דא איז א ריש איבערגעקערט געווארן, אדער א שין האט זיך אפגעמעקט, און אזוי ווייטער, אלע גרייזן וואס זענען דא, געפין איך אן ארט אין די פאטאקאפיעס וואו אזא מין אות איז יא גוט אפגעדרוקט, איך שער עס אויס און איך קלעפ עס צו מיט ניכטערן שפייעכץ, און אזוי וועט זיין גוט. נאך גוט וואס איך האב, זאל געזונט זיין, א זון אליעזר, וואס האט מיר געזאגט, טאטע, דו האסט א קאמפיוטער וואס שרייבט אידיש, מאך זיך נישט נאריש, שרייב איבער דאס גאנצע. געזען אז ער פארשטייט אן עסק, האב איך זיך אוועקגעזעצט, איך האב איבערגעשריבן דאס גאנצע, אבער איבערשרייבנדיג האב איך שוין געזען, נו, און דא וואלט נאך געקענט צוקומען נאך א ווארט, אט איך האב פון די ליסטעס וואס איך האב געמאכט אלע יארן, איך געדענק א דריט ווארט, א פערט ווארט, גוט. גאנצער עסק, מיין זון האט מיר געהאלפן, אנדערע האבן מיר אונטערגעטראגן ציטאטן וואס זיי האבן געפונען, און אזוי איז געווארן א ווערטערבוך. און פארשטייסט, ס'איז ווידער אמאל לעקסיקאגראף, יא, זיך אוועקגעזעצט מיטן גרויסן קאפ און פראגראמירט, איך האב געוואלט קאפירן שטיינבערג'ס ווערטערבוך. און מ'האט מיך געצוואונגען צו מאכן אביסל א basis. און שפעטערדיגע יארן אז מ'האט געזען אז אויך דאס בעסערע איז נאך גאנץ ארעם און האט נאך אסאך גרייזן, און האבן זיך שוין אנגעזעצט אי מיין זון אליעזר, אי די ביבליאטעקארשע פון דער מעדעם-ביבליאטעק, א פרוי, א פוילישע פרוי, א געוויסנדיקע פרוי, דאס וואס מען געפינט זעלטן אויף דער וועלט, א מענטש מיט א געוויסן וואס וויל נישט טון קיין פארטאטשנע ארבעט, זי וויל טון גוטע ארבעט דווקא, יא, זי שעמט זיך ווען עפעס קומט ארויס אזוי מיטלמעסיג, קאלעדיג, איז אז זיי האבן זיך אנגעזעצט אויף מיר און זיי האבן מיר געהאלפן, און נאך עמיצער האט מיר געהאלפן, גוט, איז געווארן א גרויס ווערטערבוך פון העברעאיזם וואס איז שוין כמעט אין ארדענונג, יא, כמעט. איז דאס דאס איז די פארשערישע, יא, און ווי איך גיב אלעמאל צו פארשטיין, ווערטערביכער געלינגט מיר. דאס מאכן ווערטערביכער גייט ביי מיר. פארוואס? ווייל מען דארף די שפראך. וואלט מען געדארפט איינארדענען געדאנקען, געפינען שייכות'ן צווישן פראצעסן און ערשיינונגען, באשרייבן היסטארישע אנטוויקלונגען, אריינשטעלן פאסירונגען אין זייער סאציאלאגישער ראם, און אזוי ווייטער און דאס גלייכן, וואלט איך נישט געוואוסט וואס פריער און וואס שפעטער. אבער מיט ווערטערביכער איז פרעכטיג, לויטן אלף בית, דאס פריער און דאס שפעטער און דאס, אזוי פון אלף ביז ת'. איז דאס איז מיין פארשערישע קאריערע. אדער איך האב נישט געוואוסט אז שטיינבארג'ס ווערטערבוך איז. שטיינבערג'ס. שטיינבארג איז דער שלום שרייבער און שטיינבערג. שטיינבערג'ס ווערטערבוך איז געווען א יסוד פאר דיין. יא יא, און עס איז געשריבן אינעם אריינפיר צו ביידע אויפלאגעס פונעם ווערטערבוך אז אי די מאטעריאלן וואס זענען דארטן דא, אי דער פרינציפ פון א ווארט מיט א מיט א גראמאטיקאלישן מין, מיט א מארפאלאגישער באשרייבונג און מיט ביישפילן פון ליטעראטור, דאס אלץ האט שטיינבערג אויסגעשטעלט, און יא, מיר האבן עס אביסעלע אויסגעבעסערט, נישט איך, מיר, די אנדערע מאכערס זענען געפאלן אויף נאך עטליכע המצאות אז די זאכן זאלן ווערן אויסגעשטעלט קלארער און אלץ וואס מען וויל, נאר אין גרונד איז עס א זייער פארברייטערטע ווערסיע פון ישראל שטיינבערג'ס ווערטערבוך פון יענע ערשטע יארן נאך חורבן. יא. גוט, יא, און דאס איז א ווערטערבוך וואס אלע אידישיסטן מוזן האבן, יא, דאס איז. יא, יא, ביז עמיצער וועט מאכן א בעסערס און מען קען. זיכער. דערווייל האבן מיר א גוט ווערטערבוך, לשון קודש שטאמיגע ווערטער. און דערנאך איז געקומען די ארבעט מיט אידיש-פראנצויזיש ווערטערבוך. יא, יא, דא איז שוין געווען אביסעלע איינגעארדנטער אין מח, ווייל די ערפארונג פון דעם אידיש-שפאנישן מיט זיינע באגרעניצונגען, און די ערפארונג אויך פון דעם לשון קודש ווערטערבוך האט מיר שטארק געהאלפן, און דעמאלט האט מען שוין ארגאניזירט פון אנהייב אן אן אמת'ן ארבעטנדיקן פערסאנאל פון עטליכע מענטשן, און האט גוט איינגעטיילט די ארבעט, און דאס איז שוין געווען עפעס אנדערש, ס'איז שוין געווען אן אמת'ער פראיעקט מיט גענוג צייט, אויך מיט אביסל פינאנצירונג, וואס די פריערדיגע האבן, מען קען נישט זאגן אז דאס איז געווען פינאנצירט, מיט לערמאנען האבן מיר פארדינט פונקט גענוג אויף די פאפיראסן וואס מיר האבן ביידע אויסגערייכערט בשעת דער ארבעט. מיר האבן צופיל גערייכערט, דאס איז אויך אמת, אבער קיין סך מער ווי דאס האט עס נישט געגעבן. און דאס לשון קודש ווערטערבוך איז אויך געווען מער ווייניגער פרייוויליג, אחוץ קליינע קאמפענסאציעס פאר די מאטעריעלע הוצאות. און דא פארן יידיש-פראנצויזישן איז שוין געווען א פראיעקט מיט א קאלעקטיוו וואס ארבעט און מיט א שטיקל בודזשעט, אויך נישט רוטשילד'ס פארמעגן, אבער מ'האט געוואוסט אזויפיל געלט פון סובסידיעס, פון הילף און אזוי ווייטער, און אזוי און אזוי וועט דאס. און מיר האבן געארבעט עטליכע יאר, און מיר האבן אויסגעליטן דעם ביטערן גורל פון אזויפיל אידישע ווערטערבוך פראיעקטן וואס בלייבן שטעקן ביים אנהייב אדער אינמיטן, מיר האבן אים געענדיגט מער ווייניגער אינעם טערמין וואס מיר האבן זיך געהאט געשטעלט. און ס'איז ס'האט זיך חסרונות, ס'האט זיך חסרונות און נישט ווייניג, אבער ס'איז שוין א שטיקל א שטיקל יש, ס'האט שוין א פנים. יא, אלע ווערטערביכער ווערטערביכער האבן חסרונות, יא, זיכער. אלע ווערטערביכער חסרונות, אייניקע האבן מער, אנדערע האבן ווייניגער. אבער דאס ווערטערבוך האט אויך מעלות. יא, איך האב געזאגט, מיט דעם ווערטערבוך מיין איך האב איך זיך נישט אזוי ספעציעל צו שעמען. יא. וויפיל וויפיל יאר האט איר געארבעט און ווי לאנג איז דאס געווען? איך מיין אז מיר האבן עס אפגעפארטיגט אין א פיר פינף יאר. זיכער נישט לענגער, קען זיין אז בלויז פיר. יא, ווייל מיר האבן געהאט א חוץ אלעמען האבן מיר געהאט א באלעבאס, דאס הייסט א דירעקטאר פון אונזער פון דער מעדעם-ביבליאטעק אין יענע יארן, א יונגערער מענטש וואס איז געהאט געווען מיין תלמיד, און ער איז אריין ווי דער דירעקטאר פון דער ביבליאטעק, כאטש ער האט געקענט זיך אויסקלייבן א שענערע פרנסה, פארן ווערן דירעקטאר פון דער ביבליאטעק איז ער געווען דירעקטאר פון א גאנצן אפטייל אין די לאפאיעט גאס אין פאריז, וואס דאס האט אים געגעבן שענערע פארדינסטן, אבער ער האט געוואלט זיין אן אידעאליסט, ער האט געוואלט טון פאר אידיש, און אבער ער איז געווען אן אמת'ער באלעבאס, ער האט געוואוסט ווי מען רעכנט אויס צייט, בודזשעט, אפצאל, און אזוי ווייטער, און ער האט זיך נישט געלאזט שטיין אין דער קאשע מיט קיין שום תירוצים אז יא, מען דארף נאך מען דארף ענדיגן א דריטל פון ווערטערבוך ביז דער דאטע, און נאך א שטיקל ביז דער דאטע, און דאס גאנצע נאכדעם, און קארעקטור, אזוי און אזוי און אזוי, און ס'איז דא א קאלעקטיוו מענטשן צו דער ארבעט, די ארבעט דארף ווערן איינגעטיילט, מען דארף וויסן ווער טוט וואס, און ס'איז געמאכט געווארן. און אפשר קענסטו דערציילן ווי ווי אזוי איז די ארבעט פון שאפן אזא ווערטערבוך אין איך מיין די טאג-טעגליכע ארבעט וואס ווער ווי זענען די דיסקוסיעס וועגן וועגן דער ערקלערונג פון א ווארט אדער צי א ווארט גייט אריין אין ווערטערבוך צי נישט? דאס ערשטע איז אוודאי וואס איז? איך קען צורוקן די שטול אויך? איך האב מורא געהאט אז ס'וועט מאכן א גרויסן אפקלאנג, ניין? ס'גוט? יא. יא, די ערשטע זאך איז טאקע דער אפקלייב, און דער אפקלייב איז א שטיקל פראבלעם, קיין פרעקווענץ סטאטיסטיק פון אידישע ווערטער האבן מיר נישט, אויף צו וויסן אז היינט קען מען שוין, אדאנק די נייע עלעקטראנישע המצאות קען מען שוין מיט מי, אבער מען קען שוין אונטערנעמען צו מאכן אזא מין זאך ווי א מער ווייניגער א נאענטע פרעקווענץ סטאטיסטיק, אבער מיט צוואנציג יאר צוריק, אביסל מער, 25 יאר צוריק, איז עס נאך נישט געווען. איז קודם כל זעט מען וואס פאר א ווערטער זענען געווען וויכטיג אין די אויגן פון די פריערדיגע לעקסיקאגראפן, אלעמאל אויפן וועג פון פלאגיאט, קיין אריגינעלע חכמה קען אויפן געביט פון לעקסיקאגראפיע נישט זיין, איך מיין אויך פון דער סאמע ערנסטער און וויסנשאפטליכער לעקסיקאגראפיע, מוז מען נעמען פאר א מוסטער די פאראנענע ווערטערביכער און זען וואס פון זייער וואקאבולאר איז גילטיג פאר דעם נייעם ווערטערבוך וואס מען וויל שאפן. איז יא, הארקאווי'ס, אלכסנדר הארקאווי'ס ווערטערבוך פון 1928, א מאנומענטאלע זאך, אן אויסערגעווענליך ווערק, וויינרייך'ס פון 1969, צי עפעס אזוינס, וואס איז אידיש-ענגליש, וואס איז מיט אן אנדער צוגאנג, וואס האט געשאפן די דעם מאדעל פאר פאר דעם אויסשטעל פון די זוכווערטער אין א צוויי-שפראכיג אין א אידיש ווערטערבוך מיט צוויי אלף-בית'ן. ס'איז נישט אזוי די צוויי-שפראכיגקייט, נאר די צוויי אלף-בית'ן וואס דארפן זיך באגעגענען ביי יעדן אפטייטש, און מען דארף פארט קענען לייענען. מיר האבן נישט 100% קאפירט דאס, אבער מיר האבן עס ברייט איבערגענומען, זיין סיסטעם פון מארפאלאגישער באשרייבונג און אלצדינג. און צענדליגער אנדערע ווערטערביכער, קלענערע און גרעסערע, און פאר, אבער ס'איז שווער אפצוקלייבן, ווייל מען ווייס אז ס'איז דא אנדערע ווערטער און מען האט זיי, מען פלעכט זיי אריין, אבער פון מאל צו מאל איז מען נישט זייער זיכער, אפשר איז דאס, איך קען דאס ווארט פון דערהיים. איך ווייס אז ס'איז א באגרעניצט ווארט, אז ס'איז מער פון מיין היימישע סביבה. אבער אנדערע ווערטער פון היימישע סביבה זענען אריין ווייל אידישע שרייבער האבן זיי גענוצט אין זייערע ווערק. איז פארוואס זאל נישט אריינגיין עפעס וואס איך האב עס געהערט אין מיין משפחה? ס'דא גענוג וועגן וואס צו טראכטן ווען עס גייט אין אפקלייב. נאר גוט, מען נעמט קודם כל זייער אסאך פון דעם וואס האבן אפגעקליבן די פריערדיגע לעקסיקאגראפן, און דעמאלט האבן מיר שוין געהאט אויך אסאך רשימות פון דעם וואס מיר אליין האבן געהאט צוגעגרייט וואקאבולארן פאר, יא, פריער פלעג איך ארויסווארפן, אבער צום סוף האב איך פארשטאנען אז מען דארף באהאלטן די אלע מאטעריאלן, און עטליכע פון מיינע קאלעגן וואס מיר האבן געארבעט צוזאמען האבן אויך געטון אזוי, האבן מיר געהאט רשימות פון ווערטער וואס מען ווייס אז באגעגנט זיי אין ליטעראטור, און נישט אלע זענען זיי געווען, ווייט נישט אלע זענען זיי געווען נישט ביי הארקאווין און נישט ביי אוריאל וויינרייכן, און עס איז דא אסאך קליינע ווערטער ביכער, אידיש דייטש און אידיש עספעראנטא און אידיש פויליש, א וויכטיג ווערטער, ניין פויליש אידיש זייט פוילן, א וויכטיג ווערטערבוך פון אהרן מארק, אבער עס טויג אויך ווייל מען פארגלייכט, מען זוכט, מען זעט צו ס'איז דא דער עקוויוואלענט פון דעם ווארט אין יענעם ווערטערבוך, ס'איז דא פון וואנען צו נעמען, און יא, אזוי האט זיך אנגעקליבן אן אפקלייב פון ארום, קען זיין, 40,000 ווערטער, אסאך מער ווי ביי אוריאל וויינרייכן, און מער אויך ווי ביי הארקאווין, און דערנאך איז ווי אזוי ארבעט מען? דאס בעסטע איז אז ס'זאל זיין איינער וואס ער שאפט די דעם ערשטן אפטייטש, די ערשטע דעפיניציע, ווייל זיצן זאלבע צווייט אדער זאלבע דריט און זיך חקר'נען, נו ווי אזוי וואלסטו געזאגט אז מען וואלט דאס געדארפט איבערזעצן אויף פראנצייזיש, איז פטר'ן צופיל צייט און ס'באקומט זיך גארנישט. איז איינער דארף עס נעמען אין די הענט אריין און שאפן די אפטייטשן, לאמיר זאגן, פון, נו, פון אזויפיל און אזויפיל, לאמיר זאגן, די אפטייטשן פון א סעריע פון 500 ווערטער וואס מ'האט זיך שוין אויסגעקליבן. איז דעמאלט קען מען, האט מען שוין א יסוד, איז מען גיט איבער די די געשאפענע אפטייטשן, יא, די געשאפענע אפטייטשן גיט מען איבער א צווייטן מיטגליד פון קאלעקטיוו, און ער לייענט זיי איבער, און ער זאגט צו ס'געפעלט אים, צו ער איז מסכים, צו ער לייגט פאר אן אנדערע פארעם, און דעמאלט קומט צו א דיסקוסיע, און דאן גייט עס אוועק אין פרינציפ צו דער חבר'טע וואס קלאפט עס אריין אין קאמפיוטער, אבער אזוי ווי די חבר'טע וואס קלאפט עס אריין אין קאמפיוטער איז אליין נישט קיין מאשין נאר א זאך-קענערין, קומט זי אויך מיט באמערקונגען, דא האט איר געשריבן א נארישקייט, דאס איז נישט קלאר, יענץ איז גארנישט ווערט, און מען דארף נעמען אין אכט די באמערקונגען און אזוי ווייטער, און דערנאך גייט עס אריבער צו די חברים איבערלייענערס און קארעקטארן, און פארשטייט זיך אז די חברים איבערלייענערס און קארעקטארן זשאלעווען אויך אויך נישט, און זיי טוען א קוק נישט נאר צו מען האט נישט פארגעסן א שטומען אלף אדער אריינגעהאקט אן איבעריגן יוד, נאר צו מען האט נישט געשריבן עפעס וואס איז פאלש, און זיי געפינען, און זיי געפינען, און דאס איז דאס גוטע וואס מיר האבן געהאט אזא מין קאלעקטיוו פון זעקס זיבן מענטשן, יעדער איינער האט געוואוסט אסאך אינעם תחום פון אידיש, און יעדער איינער האט בייגעטראגן אז דאס ווערטערבוך זאל זיין, יא, ס'איז געווען, ס'איז אויך געווען וואס פאר א נושא מען באארבעט, צום ביישפיל ביי אלע אותיות פון ביז ת' האט מען געדארפט זען צוצוקריגן מער ווערטער, ווייל מען וויל דאך מאכן א גרעסער ווערטערבוך ווי הארקאווי און וויינרייך און די נאך עטליכע וואס מיר האבן דארט געהאט צו די ראנד. ביים אלף האט מען געדארפט באשליסן וועלכע ווערטער ארויסווארפן, ווייל ס'איז דא, ווי אלע ווייסן, די פיר בענד פונעם גרויסן ווערטערבוך פון דער אידישער שפראך, וואס דער רעדאקטאר, דער הויפט רעדאקטאר איז געווען יודל בארג, און דארטן איז דא כמעט אלץ נישט אלץ, כ'האב שוין געפונען ווערטער וואס פעלן דארטן אויך, אבער כמעט אלץ וואס הייבט זיך אן מיט אן אלף אין דער אידישער שפראך, איז מ'האט דאך נישט געקענט מאכן א ווערטערבוך פון לאמיר זאגן 600 זייטן. וואו צוויי דריטל זאלן אפגעגעבן ווערן דעם אות א' און ס'רעשט די אנדערע 21 אותיות, האט מען געדארפט דווקא פונעם א' באשליסן וואס איז זייטיג, דיאלעקטאל, איבעריג, נעאלאגיש און שוין נישט אין באניץ, ארכאיש און שוין נישט אין באניץ, און אזוי ווייטער, און אזוי האט מען אויסגעקליבן. גוט, און נאך א פראגע וועגן דעם, וואס איז, איר האט געארבעט מיט פאראנענע ווערטערביכער, און עפעס וואס אסאך מענטשן פרעגן איז, וואס טוט מען מיט די נעאלאגיזמען? ווער טראכט די נייע ווערטער? ווער באשליסט וואס איז א ניי כשר ווארט אויף אידיש? וואס מיינסטו וועגן דעם? ווער עס באשליסט ווייסט מען נישט, ס'איז נישטא. ס'הייסט, ס'איז דא איצטער אין די לעצטע 10 15 יאר איז דא א קליינער אינטערנאציאנאלער קאלעקטיוו פון אידיש קענערס, גרעסערע און קלענערע אידיש קענערס, און אז עס ווייזט זיך פאר זיי אזא מין באדערפעניש, איז דעבאטירט מען, מען לייגט פאר. ס'איז א שווערער ענין. ס'איז א שווערער ענין צוליב, נישט נאר צוליב דעם צי מען קען באשליסן אז דאס ווארט יא און דאס ווארט נישט, די דיסקוסיע וועגן דער ריכטיגקייט, וועגן דער פאסיגקייט פון דעם אדער יענעם אויסגעטראכטן נייעם טערמין, נאר אויך אויף וויפיל דאס איז לעגיטים, אויף וויפיל מען איז בארעכטיגט. למשל, האט אזא מין פארשער ווי דוד כץ, וואס איז היינטיגע צייטן מיין איך מן הסתם דער גרעסטער אידיש קענער פון די לעבעדיגע, און ער איז יונגער פאר אונז, אבער ער קען, ער קען ווי גאט האט געבאטן, און ער זאגט, מען טאר נישט שאפן קיין נעאלאגיזמען פאר תחומים אין וועלכע מען ארבעט נישט אדער מען לעבט נישט אויף אידיש. יא, ס'איז ארויסגעווארפן די מי. איך קען זיך אוועקזעצן און שאפן א זייער באנייטן און זייער דערהיינטיגטן וואקאבולאר פאר כירורגיע. אבער ס'איז נישטא קיין איין שפיטאל אויף דער וועלט וואו מען פירט דורך אפעראציעס אויף אידיש. און דאס פסל'ט מראש, דאס פסל'ט פון אנהייב אן די פרעטענזיע אריין צו שפריצן אזא מין ווארט אין דער שפראך. אוודאי זענען פאראן גראדן, יא, אפעראציע, מען דארף וויסן אז מען זאגט אפעראציע, מען דארף וויסן פארשידענע אנדערע טערמינען פון די וואס א נארמאלער מענטש קען זיי באדארפן ווען ער רעדט וועגן זיינע אייגענע קראנקייטן אדער וועגן קראנקייטן פון זיינע נאענטע. אבער א פול גוט דערהיינטיגטן וואקאבולאר פאר א וויסנשאפטליכן תחום, אויב ס'איז נישטא ערגעץ וואו, ווי קליין דאס זאל נישט זיין, אבער אויב ס'איז נישטא ערגעץ וואו א סביבה וואו עס ווערט נאטירליכערהייט געארבעט אין דעם תחום אויף אידיש, איז עס קינסטליך, איז עס אומזיסט געפאטערט צייט. איז איך מיין אז ס'איז נישט איבעריג אז מען שאפט פאר אזעלכע זאכן וואס א אידיש רעדנדיגער קען זיי אפט באנוצן, צום ביישפיל טאקע קאמפיוטעריי האט דווקא די גאנצע יונגערע חברה וואס לערנען זיך אידיש אדער וואס האבן זיך שוין דערלערנט אידיש און קענען, זיי לעבן יא מיט קאמפיוטערס, מיר לעבן אויך מיט קאמפיוטערס, אפילו מיר די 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 אלטע נאכשלעפערס האבן אויך נאך געמוזט זיך אריינלאזן אין דעם, און די יונגע לעבן בפירוש מיט דעם. איז אויב אין דעם תחום טראכט מען אויס א וואקאבולאר מיט נעאלאגיזמען, איז בכבוד גדול, ווייל וועגן דעם רעדן מענטשן וואס ווילן לעבן אויף אידיש. אבער אז ס'איז נישטא, יא, איך קען נישט. אידישע פארשונגען וואס ארבעט אויף אידיש, איך ווייס פון קיין פון קיין מעכאנישן ווארשטאט און פארריכט אויטאס אויף אידיש, איז געוויסע טערמינען איז גוט צו האבן, אבער זוכן כסדר כסדר צו שאפן פאר עפעס וואס קען נישט קריגן דעם חותם, דעם שטעמפל פון דעם באנוצנדיגן עולם, ס'איז איבעריג פשוט. ווער עס שאפט יא, אבער איך מיין עס נעמט זיך אן אין די גרעניצן וואס איז איצטער געוויזן, איז טאקע דער קליינער אינטערנאציאנאל פון קענערס וואס זיי האבן זיך אויסגעדריקט אין זייער צוגאנג און זייערע שאפונגען זענען פאראן אין דעם ארומנעמיקן ענגליש-אידישן ווערטערבוך וואס עס האבן געמאכט די שעכטערס מיט דער אנפירונג פון דער לעצטנס פארשטארבענער, פארגעסן דעם נאמען, אפשר געדענקסטו? ניין ניין, זיי לעבן אלע ביז 120, איך מיין חוה לאפין, חוה לאפין וואס איז געשטארבן אין טיפן עלטער פון ארום 90 יאר, און וואס זי איז געווען די אידיש קענערין, די אידיש קענערין און א תלמיד חכם מיט א ספודניצע, יא, זי האט געהאט ישיבה בילדונג און זי האט געהאט פאלקלאר וויסן און זי האט געהאט אלסדינג, אבער זי איז נישט די וואס האט צום מערסטן געשאפן נעאלאגיזמען, נאר א דאנק איר מיין איך, וואס זי האט געהאלטן אן אויג אויפן גאנצן, זענען אפשר נישט אריין קיין צופיל אבסורדאלע שאפונגען אויפן געביט פון נעאלאגיזמען. איז יא, ס'איז דא אביסל, און זיי קענען צוניץ קומען. גוט, איך ווייס האט פראגעס אפשר זענען גוט. יצחק, דו האסט גערעדט פון אידישע סביבה אין ארגענטינע. ווי אזוי איז די אידישע סביבה אין פראנקרייך? היינט קען מען זאגן אז זי איז באגרעניצט נישט מער צו די קרייזן, צו די פאר אינסטיטוציעס און די קרייזן וואו מען לערנט אידיש, וואו מען גיט ארויס איבערזעצונגען פון אידיש און אמאל איבערזעצונגען אויף אידיש, וואו מען פארשט, יא, וואו מען פארשט ליטעראטור, וואו מען גיט לעקציעס פון אידישער ליטעראטור למשל, באגרעניצט. ס'איז, ס'האט א גוטן אפקלאנג, עס נעמט ארום עטליכע הונדערטער מענטשן אין פאריז אליין. אבער ס'איז נישטא, נו, ס'איז נישט זייער אנדערש ווי דא, מיטן אונטערשייד וואס דא איז פארט פאראן דער קלאס פון די געוועזענע תלמידים פון אידישע לערן-אנשטאלטן. זייט מוחל, איך מיין אז עס הייבט זיך אן אויסשעפען. נעם א טרונק. נע, וואס וועט העלפן א טרונק אז די איז פארשאלטערט? באמי זיך נישט, איך ענדיג באלד, איך האב דאך שוין גענודזשעט מער ווי א שעה. איז עס וועט זיין גוט. זאג איך, יא, ווען איך בין אנגעקומען אין פראנקרייך, און דאס איז געווען אין ניין און זיבעציגסטן יאר, איז נאך געווען א אידישע סביבה וואס איז געווען אפשר לעבעדיגער ווי אין דער זעלבער צייט אין אונזער בוענאס איירעס, ווייל ביי אונז איז שוין דעמאלט געווען איין איינציגע טאג צייטונג, און יא, די אידישע צייט, ניין, די פרעסע איז געבליבן די לעצטע, און זי איז שוין געווען שטארק מאגער און ארעם, און. דעפרעסיע האט מען זי גערופן. און און ס'איז שוין נישט געווען קיין פארטייאישע פובליקאציעס, און ס'איז שוין נישט געווען, מיין איך, אין דעמאלט, אין ניין און זיבעציגסטן יאר ווען איך בין אוועק, כמעט נישט געווען קיין אקטיוויטעט אויף אידיש אין די פארטייאישע ריכטונגען. יא, ס'איז געווען אוודאי ייווא, קולטור קאנגרעס און קולטור אפטייל ביי דער קהילה האבן נאך ארגאניזירט פארשידענע אונטערנעמונגען און אונטערגענומען פארשידענע איניציאטיוון, אבער דארטן וואו ס'האט זיך גרופירט א געוויסע פאליטישע טענדענץ האט מען שוין פאקטיש נישט זיך נישט אפגעגעבן מיט אידיש. בשעת אין פאריז האב איך נאך אנגעטראפן א סביבה וואס איז געווען אידיש ארבעט ביי בונדיסטן, ביי ארבעטער ציוניסטן, ביי קאמוניסטן און אפילו ביי אלגעמיינע ציוניסטן. יעדעס קרייזל, יעדער חדר האט זיך געהאט זיין ארט. טייל פון זיי האבן געהאט אפילו אייגענע פובליקאציעס, נישט קיין טאג צייטונגען אבער רעגולערע פעריאדישע פובליקאציעס, און יא, עס האט נאך געהאט גענוג לעבן, יא, עס האט נאך פולסירט, אבער עס איז פארט געווען דער אויפטו פון איין איינציגן דור, און אזוי ווי. קיין געבילדעטע נאכפאלגערשאפט איז נישט געווען, ווייל קיין אידישע שולן איז קיינמאל נישט געווען, איז אז דער דור האט זיך אויסגעלאשן, איז שוין דארטן נישט אונטערגעקומען, אזוי אז מיט פופציג יאר צוריק איז אפשר די דארטיגע אידיש. היינט מיין איך איז פארקערט, איך מערק איך קען נישט מעסטן, איך בין דא געווען אפאר וואכן און איך האב געשמועסט לאנג מיט לוקאסן, אבער אפשר איז איצט דא אויף געוויסע געביטן נישט ווייניגער לעבעדיג און אפשר לעבעדיגער ווי דארטן. דארטן, יא, איך ווייס נישט, אפשר איר געראט אייך, אבער זיכער געראט אייך צו מאכן אמאל א פעסטיוואל פון עפעס, א קאנצערט פון אידישע לידער, און דעמאלט האט מען אן עולם. ביי אונז איז אויך אזוי, יא, אז מען א קאנצערט אדער אפילו א טעאטער, דאס יא, דאס דאס האט פאריז יא באוויזן, מיר האבן נאך היינט, און אפילו איך זאג נישט נאך היינט, איך זאג מיר האבן שוין היינט ווידער טעאטער אויף אידיש, און דאס איז נאר פון יונגע אמאטארן, יונג אדער מיטל-יעריגע, נו, לאמיר נישט אריינגיין אין די דעפיניציע וואס עס מיינט יונג, אבער אן אמאטארן טעאטער וואס שטעלט נישט נאר מ'האט געשטעלט געשטעלט שלום עליכם און מ'האט געשטעלט גאלדפאדען, אבער מ'שטעלט מ'האט אויך געשטעלט א פאריזער דראמאטורג חיים סלאוויס, אפשר האט איר געהערט, א הויכער אינטעלעקטואל, א מענטש מיט א פאליטישן באוואוסטזיין, וואס האט געשריבן א שיינעם דאנק, וואס האט געשריבן טעאטער אביסל מיט מיט א טאפעלער אינספיראציע פון פון איין זייט פאלקלאר פארשונג, פון דער צווייטער זייט ברעכט טעאטער, יא, איז עס נישט אוועקצומאכן ווידעראום, און דאס האט מען געשטעלט מיט א עטליכע יאר צוריק ווידעראמאל אין פאריז אויף אידיש, אוודאי היינט דארף מען האבן די איבערשריפטן אדער אונטערשריפטן, וואס איר ווילט, אויף פראנצויזיש, אז דער עולם זאל נאכפאלגן, אבער ס'ווערט געשפילט טעאטער אויף אידיש, און ס'איז לעצטנס געשטעלט געווארן זייער א מאדערנע פיעסע פון אהרן צייטלין, אויך מיט א שטארקן פאליטישן באטייט, דזשעיקאב דזשעיקאבסאן, קיינער קען זי נישט, אבער אז איך האב זי באקאנט געמאכט אין פראנקרייך, און מען האט זי געשפילט, געשפילט, מען קען זאגן פאר א אידיש טעאטער היינט צו טאג האט מען זי געשפילט אסאך, קען זיין א צוויי צענדליג פארשטעלונגען, צויגן עטליכע טויזענטער באזוכערס, איז דאס האט מען יא, אז ס'איז דא א קאנצערט, א טעאטער פארשטעלונג, א פעסטיוואל פון עפעס, ציט עס אן עולם, אבער אזוי פאר דעם געווענטליכן טאג טעגליכן לעבן איז אזוי גאנץ באשיידן, איך ווייס נישט אויב כ'וואלט פארבעטן עמיצן פון אייך צו דערציילן וואס ער האט אויפגעטאן פאר אידיש אין בוענאס איירעס, צו כ'וואלט געהאט אזא וואס פארשטייען וואס מ'זאגט. אסתר צוקער שיקט האט א פראגע פון אורוגוויי, זי פרעגט וואס, און זי שיקט אירע גרוסן, און זי פרעגט וואס דו מיינסט, אדער וואס דו ווייסט וועגן עפעס וואס איך קען נישט. וואס מען קען טון מיט דער ארטיפיציעלער אינטעליגענץ אדער קינסטליכער אינטעליגענציע אדער ווי מען, איך ווייס, גוט, שאף א נעאלאגיזם פאר דעם. דאס האב איך שוין געשאפן אבער ס'איז נישט קיין נעאלאגיזם. דאס האב איך שוין געשאפן. פאר מיר איז קלאר אז מען דארף רעדן וועגן קינסטליכן פארשטאנד. אינטעליגענץ מיינט אויף אידיש עפעס אנדערש. אינטעליגענץ איז אויף אידיש דער קלאס פון אינטעליגענטע מענטשן. די שרייבער, די דענקער, די עסעיאיסטן, און אזוי ווייטער, זיי זענען די אינטעליגענץ. איז קינסטליכע אינטעליגענץ, דאס בין איך. יא, מען קען מיינען אז איך בין אן אינטעליגענט, אבער איך האב נישט גענוג שטודירט, איך האב נישט גענוג געליינט, איך האב נישט גענוג געפארשט, און איך האב פארגעסן מער ווי איך האב געוואוסט. איז דאס הייסט קינסטליכע אינטעליגענץ. אבער יענע עלעקטראנישע איינריכטונגען וואס עס הייסט אז זיי דענקען און פארשטייען און זענען בכח ארויסצוגעבן א באטייט, איז איך מיין פארשטאנד, קינסטליכער פארשטאנד, אבער ס'איז נישט קיין נעאלאגיזם, ס'איז צוויי ווערטער וואס איך מיין אז זיי פאסן צו דער דאזיגער נייער, א נייעם יש וואס איז פריער נישט געווען. און וואס וואס ווייסטו אדער צו מען באארבעט די דעם קינסטליכן פארשטאנד אויף אידיש, קענסטו מענטשן וואס וואס זענען אין דעם אין דעם תחום אדער? פערזענליך קען איך נישט, איך ווייס אז ס'איז דא צווישן די אידישיסטן, נישט דווקא אין פראנקרייך, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס פאראינטערעסירן זיך מיטן קינסטליכן פארשטאנד, אבער איך ווייס גארנישט וועגן דעם וואס זיי טוען, און בפרט אז איך גלייב נישט אז איך וואלט געקענט פארשטיין וואס זיי טוען אין דעם תחום. נו, האבן מיר נאך פראגעס? הערות? מיינונגען? אדער צרות? כ'ווייס נישט. אדרבה, איך יאג זיך נישט אויב איר ווילט. גוט. היי, איך וויל נאך א פראגע. היינט ביסטו נאך א פראפעסאר אין די אוניווערסיטי? איך בין שוין א צוריקגעצויגענער, איך בין אויף פענסיע שוין אכט יאר אדער זיבן יאר בין איך שוין אויף פענסיע, ניין, איך גיב אביסל לעקציעס טאקע אינעם פאריזער אידיש צענטער, וואס איז די לענין ביבליאטעק, אבער ארום איר איז אויסגעוואקסן אן אינסטיטוציע וואס הייסט פאריזער אידיש צענטער, איז דארטן קומט מיר אויס אמאל צו געבן א לעקציע, איך גיב אפאר לעקציעס וואו איך בין ווייטער מיט אברהמען פאר דעם ארבעטער רינג אין ניו יארק, דורך זום פארשטייט זיך, און ניין ווייטער נישט. כמעט וויפיל יאר האבן זיי? אה. יונגע מענטשן, יא. גרויסע מענטשן, ווער אינטערעסירט זיך צו לערנען יא, אידיש? איך פארשטיי, איך פארשטיי דיין פראגע. נו, איך האב שוין אונטער זיך 45 יאר אידיש לערעריי אין פראנקרייך, פארשטייט זיך אז דער באשטאנד פון דער תלמידימשאפט האט זיך געענדערט אין גאנג פון די יארן. אין די ערשטע יארן האב איך געהאט געמישט, כ'האב געהאט גענוג עלטערע מענטשן, אפילו טייל פון זיי געבוירענע אידיש רעדער פון פוילן, דער עיקר פון פוילן, קיין ליטוואקעס איז אין פאריז כמעט נישט געווען, אבער דער עיקר פון פוילן איז געווען אביסל פון די דארטיגע געקומענע אידן וואס האבן איבערגעלעבט דעם חורבן און לעבן געבליבען אין פארשידענע אומשטאנדן, אבער דער עיקר איז געווען דער קלאס פון די קינדער פון פוילישע אידן, אבער קינדער געבוירענע פאר דער מלחמה, דאס הייסט אין די ערשטע יארן האב איך געהאט זעכציג יעריגע, 65 יעריגע מענטשן, אבער וואס זיי האבן געקענט געדענקען גוט וואס מ'האט גערעדט ביי זיי אינדערהיים אין 1928 צו 1930, און אמאל אפילו פריער פאר דעם אויך. נו, איז דאס איז געווען, און אין דער זעלבער צייט איז געווען א צווייטער קלאס יונגע, וואס דאס זענען געווען די אנטוישטע פון מאאיזם. איך זאג עס איז זייער גלאבאל, נישט אלע זענען געווען דווקא עקס-מאאיסטן, וואס האט זיך געקלאמערט אין די פארשידענע אידעאלאגיעס וואס האבן דורכגעמאכט דעם בארימטן חודש מאי פון אכט און זעכציגסטן יאר מיט אלע רעוואלוציאנערע געשעענישן, און אפאר יאר שפעטער האבן זיי זיך אנטוישט אין דעם, אדער זיי האבן צו פארשידענע סיבות באשלאסן אז איצטער ווילן זיי זיך ווענדן אין אן אנדער ריכטונג, איז א טייל פון דעם סארט דעמאלט יונגע מענטשן, דעמאלט יונגע, היינט זענען זיי אלע אדער אזוי אלט ווי איך אדער נאך עלטער, אבער דעמאלט יונגע מענטשן האבן אויך געוואלט לערנען אידיש, איז זייער פיין, אבער דער באשטאנד האט זיך געענדערט מיט די יארן, פארשטייט איר מיך, עס האט זיך באנייט. אין אוניווערסיטעט האב איך געהאט גענוג יונגע מענטשן, אבער אפארטוניסטן, זיי האבן געדארפט האבן די פאר צייכנס אויף צו גיין ווייטער, און אז מ'האט קרעדיט, קרעדיט. טייל פון זיי ארנטליכע, ארנטליכע, דאס הייסט, ביז זיי האבן געקראגן, דו זאגסט קרעדיט, איך זאג צייכן, אבער די זעלבע זאך, ביז זיי האבן געקראגן וואס זיי האבן געדארפט האבן, האבן זיי שטודירט און זיי האבן אויסגעפירט די פאדערונגען פון אן עקזאמען. אבער ווי נאר דער לימוד אידיש האט אויפגעהערט צו געבן פונקטן, איז אויס מיט אידיש. און געציילטע זענען געבליבן, געציילטע האבן זיך אויסגעלערנט און זענען געבליבן. איך האב דערמאנט אט אט דעם דירעקטאר וואס מיר האבן געהאט, וואס איז איצטער שוין אויך א זעכציגער און א פרישינקער זיידע, אבער מיט, נישט מיט 45 יאר צוריק, מיט 35 יאר צוריק איז ער געווען א סטודענט, און ער איז געשטיגן אין זיין וויסן, און ער איז געווארן א דירעקטאר פון דער מעדעם-ביבליאטעק און א קענער, און אויך די פוילישע פרוי וואס כ'האב אייך פריער דערמאנט, וואס איז היינט נישט מער ווי 52 יאר, און עס איז דאך אוודאי און אוודאי מיט 25 יאר צוריק געווען א יונגער מענטש, און זי האט זיך אויסגעלערנט אזוי אז זי קען זיך היינט פארמעסטן מיט אלע פראפעסארן פון דער אידיש וועלט, און זי איז א קענערקע לכל הדעות. און זי האט אונז געצוואונגען צו מאכן א גוט ווערטערבוך, צו מאכן גוטע איבערזעצונגען, זי האט אונז נישט געלאזט אראפלאזן די הענט. הייסט עס אז ס'איז געווען, יא, היינט צו טאג איז אין אוניווערסיטעט פאראן יונגע תלמידים, מיין פארטרעטער אינעם אינסטיטוט פאר אריענטאלישע שפראכן איז אויך געווען א שטיקל סטודענט מיינער, נישט נאר מיינער, ער איז א געוואלדיגער קענער אין אסאך תחומים, אזוי אז ער האט נישט געקענט שעפן זיין גאנץ וויסן פון מיר, אבער ער איז איצט לעקטאר פאר אידיש און אידישער ליטעראטור דארטן, ער איז אליין א מענטש אין די אנהייב פערציגער יארן, און ער האט תלמידים סטודענטן, פשוט סטודענטן, 25, 22, ווי עס מאכט זיך, און מן הסתם אויך אפאר עלטערע צוהערערס, אבער בעיקר יונגע. ביי אונז אינעם אידיש צענטער זענען די אנהייבער קורסן גוט באזוכט, מיר האבן גענוג תלמידים אין די אנהייבער קורסן, און דווקא די קורסן פאר עלטערע מענטשן, וואו ס'איז שוין נישטא יענער עלעמענט פון אמת'ע היימישע אידיש קענערס, נאר דער עולם איז איצטער אביסעלע שיטערער. נו. און נאך פראגעס? גוט. אז נישט, גוט, וויל איך דיך דאנקען, יא, דאנקען נאר, איך מיין אז מיר אלע. ווען וועסטו אונז בארייכערן מיט דיינעם א קורס אמאל, א סעמינאר, פיר פינף לעקציעס? איך קען אייך בארייכערן? פון אונזערע סטודענטן. גוט, ס'איז זייער שיין מיר פון דארפן אייך. הערן אלע אונזערע נארישקייטן, אונזער הערן אלע. דיינע נארישקייטן זענען אויך עפעס, יא, דורכאויס. יא יא, איך האלט אויך. נו, לעצטנס איז מיר אויסגעקומען צו ארגענטינע אין אנדערע, אין אן אנדער שטימונג און צו זאכן, אפשר וועט זיך אמאל מאכן, איז כ'וועל אייך אנזאגן באצייטנס אויב איר וועט וועלן, אבער ס'זאל נישט זיין קיין עול פאר אייך, אויב יא יא, טאמער טאמער זענט איר זיך מיישב אז נישט, וועט אויך זיין גוט. גוט, נו, נאכאמאל א דאנק טייערע יצחק, געדענקט אז דאס איז אונזער אידיש טיש, דאס איז א דאס ביסטו. אז דאס איז אונזער אידיש טיש, אונזער חודש'ליכע זיצונג, מיר טרעפן זיך איינמאל, איינמאל א חודש, שטענדיג אויף אידיש, געווענליך פנים אל פנים, און מיר וועלן זיך טרעפן נאכאמאל אין א מאנאט ארום, דאס וועט זיין שוין סעפטעמבער, איך האף אז איך וועל זיין, אז נישט וועט עמעצן מיר פארטרעטן, אפשר וועל איך נישט קענען זיין. גוט, א דאנק יצחק, און א דאנק אייך אלעמען.